Huet dee Lux-Tech dach dran. Do muss deen aneren dran hunn, wann s de um 9 spills. Ja. Drun denken. Ready? Jop. Gutt. Good luck and have fun. Ja, dir och. Danke. Dat heescht, dat gëtt ëmmer reset gesinn. Ech hat jo elo wéini eng Kéier scho mateneen gespillt, ne? Mat Siegen, Niederlagen. Okay. Ja, gëschter. Hat alt gemengt, dat dat awer giff bleiwen, wéi wann s de Mario Kart och deng Freundesbilanz do hues. Ja. Leckelt bei dir grad och? Mhm. Ech komme net riets lénks goen ouni ze laggen. Moment. Jo, mir hunn uewe just zwee Stricher gesinn. Ech, okay, lo geet et erëm. Ja, geet erëm. Flitt dee beim Bowser Junior ëmmer sou kromm oder ass dee esou gesat gehäit? Keng Ahnung. Bowser Junior ass zimmlech OP, well am Fong ass en ja net trickreich, mee defensiv. Bis er kritt all Ball, mee da fléien trotzdem iwwer op. Enke Stopper vun dir krut hun dat nach erliewe kënnen. Duerch has mech gutt ëmmer der Schäisse gedoen, ne? Mat denge Stoppbäll. Ee Moment. Laggt et erëm oder lagen ech am Call bei dir elo? Oh, sorry. Okay, meng Mamm ass kurz rakomm. Okay, ja, dann äh, äh, Egal. ech man dir elo eng Pass an da schéiss du da si mer erëm quitt. Ja. So. Okay, merci. Dat ass well Luxtec besser ass an grouss ass. De Match ass gëschter och nach gefall gell oder weess de ni méi? Boah, dat goung, also 6 wéi 6 ass ëmmer e bëssen. Dat sidd dir net sou gewinnt ne? Ja, mäin alleréischten CW war och a 6 wéi 6 a säitdeem war ech kee méi gefuer. Mee bon, goung awer. Ech mengen et war Katalonien, dofir hu mer eis ganz ok geschloen. Das äh, nach zweemol. Äh, wann du lo zwee Matcher gewënns, ja. äh, wann du wëlls Charakter wiessel, kannst du awer och maachen. Äh, den Chibi hat och virdru gemaach, vun dohier. Oh yeah, déi hei ass flott. Okay. Weess du, du hues Story Mode och dann bis du dann schon duerchgespillt, ne? Also ech sinn am Moment beim äh, bei dem Zuch mat der Shy Guys, hunn ech lo grad fäerdeg gemaach. Weess wou dat ass? Mm, ja, ja, ja. Hues du Jarius nach net gesi gehat am Story Mode? Nope. Oder? Okay, dann léiers du lo kennen. Da weess ech lo, dat et ee een Spiller duergeet, dat deen es fräigeschalt huet. Geet dann hei of. Ja, free dech drop. Dat ass awer elo direkt déi nächst Etapp am Story Mode bei dir, déi da spills de op der Hall. Schalke ass scho gepackt beim, äh, beim Zuch. Ja. Hat awer 3 Versich gebraucht. Mhm. Oh, Zau. Wat? Ja. Déi hei leeft méi flësseg wéi virdrun, mengen ech bëssen, ne? Ja, bei mir huet elo just eng Kéier kuerz Well gelaggt, ëm, awer. ëmgedréint, ech hat virdru mam Naralis gespillt, do war de Contraire, dat hei hat et hei ugefaang an et war laggy de ganzen Zäit. Da hat ech alt ufanks getippt, dass wëll d'Charakteren do hin an hier sech boogen, dat, oh, da ass de Crash de Ball gekritt, dat dowéinst laggy wier. Oh, ass gutt, dat ass den nächste wieder der knapps 10 Minuten mol net kritt. Da fir ënner Tim och so weiter. Hues du schon aner Matcher ausgemaach oder ass dat nach net de Fall? Nee, ech hunn nach näischt ausgemaach. Ech hat gëschter wollt ech mam Oliver spillen, mee do wollt en net. Soss lo mat dir. Ah ja, dat hei mat de Planzen. Oh. What? Story Mode war dee wou de Contrat dat se bei dech zréckkomm sinn. Hat dech Planz geschoss oder net? Mat dem ganzen Energiesystem dann net sou wierklech eens. What the ah, Philipp. Dat war Taktik. Déi ausgeet. Schön op d'Säit gespillt. Merci. Okay. Ech gesinn wéinst der Perspektiv och net wien Opschlag huet. Also da sinn ech denken ech ee Moment du has en an ech hunn en. Majo. Gutt gespillt. Gutt gespillt. Ech froe mech just dat dat do esou beaflosst ne. Also mat dem wou do mat de Charakter dat déi einfach duerchlafen den Planzen op dat et einfach kéints ausschalten och mee bon ech geet jo just ëm de Jux fir Release Turnéier dat herno Ja mee ech mengen du kanns du kanns bei der Astellung vum Match kanns du jo perséinleche Plätze huelen an da wiels du der do déi aus ouni. Et kann een och mengen ech nur Stadien huelen da sinn ganz ouni ja. Jo, et huet jo awer elo mech net esou extrem beaflosst, dat ech mat 3-0 ze maachen. Mä jo. Ja. Gutt. Ja. Wëlls de nach e puer Matcher sou spillen, oder? Yes, gëff mer just eng kuerz Sekonn, ech maache elo de Cut. Hues nach eppes YouTube ze soen? Du hues elo ganz alleng d'Chance net fir an de Matcher. Nee, dat ass gutt. Okay, dann schalten ech aus. 3, 2, 1.